¿Estás buscando la lonchera perfecta para tus hijos? Te presento estos deliciosos cupcakes hechos con hojuelas de quinoa y cañigua, dos superalimentos andinos ricos en proteína, fibra y energía natural. Lo mejor, están reforzados con Actin Protein Diffusion, que ayuda a fortalecer sus músculos, su concentración y su sistema inmunológico. Sin harinas blancas, sin azúcar refinadas, solo nutrición real, porque una mamá valiente elige lo mejor para sus hijos. Y estos cupcakes no solo son un postre, son amor, energía y salud en cada mordida.